Coucou les amis, c'est Spunky. Aujourd'hui, on se retrouve pour le tirage au sort épée et bouclier de base avec Ronflex VMAX en illustration. Donc, j'espère que vous allez bien et que tout se passe bien et que la rentrée, on va dire, se passe bien pour vous, pour ceux qui vont à l'école. Moi, je vais très bien. Faites attention à vous avec le Covid, hein, et faites attention à votre famille aussi. Donc nous allons commencer par les participants et découvrir qui va gagner ce booster cette fois-ci. Donc nous commençons par les participants. Alors Oriane, ouverture. Sokyun 05, Diotea, Dobby du 15, Ryan Nintendo, Ketchum Sacha, Cobb 24, Pokémon Fumé, Kepuru, donc KPO, je sais pas comment ça se prononce, donc désolé, hein. Ivan le gamer, Jojo Pokémon, Rémi Serol, Maryse Pokémon, Poké Duo, Cadifun, Pok Inazuma, et la dernière personne est Radia Pika. Donc hop, on va mélanger maintenant et découvrir qui va être l'heureux ou l'heureuse gagnante de ce booster épée et bouclier de base. Donc
Hop, hop. Marche bien. Et nous prenons un papier. Hop. Et découvrons. Alors, qui est l'heureux gagnant? L'heureux gagnant est PokéDuo. Bravo à toi, PokéDuo. Tu as gagné le booster Ronflex VMAX épée et bouclier de base. Contacte-moi par email qui sera en description hein, pour que je puisse t'envoyer ton lot. Donc bravo encore. Et ensuite vendredi on se retrouvera, on va dire mercredi il y a pas réception, on va dire présentation du futur lot. Et vous verrez bien. Et vendredi un nouveau jeu Pokémon et là cette fois-ci ce sera sur la dernière série Ténèbres embrasées. Donc c'est la nouvelle série. Les jeux seront sur la nouvelle série pendant un temps. Donc voilà. Et voilà, je pense que c'est tout. Et après dimanche, un nouveau jeu Yu-Gi-Oh! Hein. Donc voilà. Donc je vais vous laisser. Passer une bonne fin de journée. Prenez soin de vous. On se dit à demain. Allez, tchuss, bye.